Kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan biaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gue subscribe. Yah, dialah. Kayaknya dompet gua hilang dari ini, Ing. Udah gua cari ke kolong-kolong meja rumah, kagak ada juga. Coba lu inget-inget lagi, Wer. Biasanya kan lu lupaan orangnya. Sama diri sendiri aja. Kadang lupa lu. Emang gua udah tua apa? Pikun, lupaan. Tapi ada duitnya kagak, Wer, dompet lu? Ada, Ing, banyak. Duit mah kagak penting, Ing. Di dompet gue tuh ada tisu magicnya. Itu yang penting, Ing. Makanya jangan kebanyakan open bio lu, Wer. Jadi lupaan kan otak lu. Terus bagaimana nih, Wer? Gimana apanya, Ing? Masa kagak jadi beli tiket kita gara-gara lu? Kok gara-gara gua sih? Kan gara-gara dompet lu hilang, kita jadi kagak bisa beli tiket Indonesia PES Argentina. Buset, jadinya gua yang kehilangan dompet, jadi gua yang disalin juga. Orang mah bantuin kek nyari dompet gua. Ini kan gua lagi bantuin, Wer. Bantuin apaan lu? Bantuin doa, Wer. Kalau begini caranya mah batal kita beli tiket Indonesia. Udah nonton di TV aja. Jangan begitu kawanku. Kalau ngeliat di TV kurang greget, Wer. Kapan lagi kita foto-foto sama Messi sang juara dunia? Apaan kayak gade dulu buat beli tiket itu? Buset, jadi maksa banget lu, Ing. Lu aja sini, gua gade. Gua mah kagak laku di gade. Lu kan tahu, gua makannya banyak, main judinya doyan. Siapa yang mau gade gua? Ya udah, kalau nggak ada duit jangan beli tiketnya. Kalau emang nggak mampu jangan dipaksain, Ing. Ntar ujung-ujungnya kusut dah, kayak hidup lu kusut. Yah, dialah. Gagal dah gua foto selfie sama Messi ini. Terus kau apa gimana no? Ya udah, ntar juga dia pulang sendiri. Dia kan udah tahu rumah. Dikira burung dara kali, abis dilepas pulang sendiri. Ing, Wer, bener-bener dah lu, parah banget dah. Teman sendiri lu tinggal, kesian banget kau kayak gelandangan. Untung ada gua yang baik hati, tidak sombong dan rajin menabung, mau ngajak kau pulang. Iya lu, Ing, Wer, parah banget. Gua nungguin berjam-jam kagak balik-balik lu. Kalau kayak gini mah caranya, lu, gua N. Ya udah, Uk, N aja, enak gua agak jajanin lu lagi. Lah, kagak kawanku, bercanda doang gua. Lu mah bos gua, Wer. Gak bakalan gua N. Lu ketemu Kauk di mana, Mang? Gua kan lagi beli tiket sama Golden. Ada Kauk lagi nangis aja, kayak kambing kehilangan induknya. Ya udah, gua ajak pulang aja Kauk. Terus Mang Goldennya mana? Gua tinggal di sono. Abisnya kesel banget gua, gara-gara dia biarak lama banget. Gua jadi kehabisan tiket Indonesia PS Argentina. Kagak tahu kali gua fans berat Cristiano Messi. Lu aja kagak setia kawan, Mang. Lagi ngomelin kita. Buset dah, amang gue tuh, Bang. Lu tinggal. Yaelah, Wer, mamang kagak berguna kayak Golden mah. Hapus aja dari kartu keluarga. Gua bersedia jadi mamang baru lu. Buset dah, amang kayak lu mah ngabisin, Mang. Ngapa jadi bahas mamang-mamangan lu? Lu juga, Mang, kagak berguna. Dikit lagi juga gua hapus lu dari kartu keluarga. Udah, yang penting bagaimana ini masalah tiket Indonesia? Gue punya otak, Ing. Gimana kalau kita nobar di kampung kita pakai layar tancap biar rame kampung kita? Buset dah, ide bagus itu, Mang. Udah lama gua kagak nonton layar tancap. Iya, Ing, udah lama gua nggak nonton Darsa di layar tancap. Jadi kangen gua sama Berry Prima. Kayak kenal Berry Prima aja lu, Uk. Berry Prima mah temen gua ngopi, Ing. Itu mah biar tukang tahu gejrot yang rungkat mulu kalau main slot. Yang penting Berry, Ing, namanya. Udah amatan dia. Udah jadinya bagaimana ini layar tancap, Mang? Lah, jadiin, Ing. Ntar kita pintain dah warga satu rumah 100.000. Lah, kebanyakan, Mang. Layar tancap paling gope. Sisanya buat gua, Wer. Gua kan sebagai penemu ide. Asal lu tahu, Wer, ide itu mahal, Wer. Udah ntar kita siarin keliling pakai toa, keliling kampung biar pada tahu semua. Nah, bagus juga itu ide lu, Ing. Ntar bagi dua, Mang, sisanya. Gua kan ngasih ide juga. Ntar kita atur aja udah. Kagak mamang, kagak ponakan, sama aja otak-otak nipu. Ini bukannya nipu, Wer. Ada pepatah Thailand mengatakan lepreng lak lok lak lei. Artinya sambil menyelam kencing di dalam air. Buset, ada juga sambil menyelam minum air. Tapi kebanyakan orang menyelam sambil kencing, Wer. Lu doang kali, Mang. Yaudah, ayo besok kita keliling kampung, kita siarin. Gas 12 kilo, Wer. Bapak dua, ibu dua, saksikan nanti malam di kampung kita akan ada layar tancap dalam rangka nobar pertandingan Indonesia vs Argentina. Adapun administrasinya 100.000 per rumah. Boleh lebih tapi kagak boleh kurang. Hadirilah, hadirilah. Terima gaji. Bapak dua, ibu dua, saksikan nanti malam di kampung kita akan ada layar tancap dalam rangka nobar pertandingan Indonesia vs Argentina. Adapun administrasinya 100.000 per rumah. Boleh lebih tapi kagak boleh kurang. Hadirilah, hadirilah. Terima gaji. Gimana, Ing? Udah terkumpul duitnya? Tenang aja, Mang. Dari warga dapat 2 juta rupiah nih, Mang. Yaudah yuk, kita ke rumah Mang Gobang buat nyewa layar tancap. Nyewa layar tancap berapa, Mang? Paling 500.000. Ntar kita tawar lagi dah jadi 200.000. Mang Gobang kan CS gua. Berarti sisanya masih banyak nih, Mang. Ntar kita bagi dua. Lumayan buat hongkongku, hongkongmu, hongkong kita semua. Lah, deal kalau begitu mah. Gue demen ini begini nih. Ya udah, ayo kuy. Mang Gobang punya layar tancap, garcap. Mang Toing, cepetan lah. Udah jam berapa ini? Kok belum mulain juga bolanya? Iya, Bang Toing. Udahlah cepetan. Saya udah bayar cepet ini. Buruan, Toing. Sudah tidak sabar saya ingin melihat Messi menggocek-gocek bola. Tenang, tenang, sabar. Dikit lagi mulain. Pokoknya tahunya biaris lu pada. Bang Gobang, udahlah cepetan. Mulain, penonton udah mulai rusuh ini. Dulu, nih gue lagi cari salurannya. Dari tadi kok kagak nemu-nemu ya. Mainnya di saluran mana dia? Coba cari di SCTV memang, kalau kagak di SCTI. Kagak ada juga, udah gue cari. Ada film Angling Dharma doang ini. Coba di TV, kalau enggak Spacetoon. Kagak ada juga. Emang mainnya tanggal berapa Indonesia? Iya, tanggal berapa ya? Gue lupa. Tanggal 19 Juni, Mang, kalau kagak salah dah. Buset dah, ini kan baru tanggal 6. Gimana ceritanya lu? Pantes gue cari-cari nggak ada. Sampai Tolai punya bini 5 juga gak bakalan nemu. Buset, gimana lu, Ing? Lah, ngapa jadi gue disalahin? Bisa-bisa diamuk masa ini kita. Terus bagaimana ini? Tenang, Mang, gue punya jurus mustika. Jurus apa nih tuh, Ing? Mustika? Musti kabur, Mang, kabur. Buset, kabur juga. Lah, mau kemana lu? Ini layar tancap gua gimana? Malahan belum dibayar lagi gua. Rugi semua ini mah gua. Dasar keluarga Abu Nawas. Lah, lama amat Mang Gobang. Mulainnya. Udahlah, mulain. Bisa nggak sih jadi tukang layar tancap? Diam lu, Jali. Lu kagak tahu-taunya kan? Gua gulung lu. Bubar, bubar. Bubar.